participants of the Ticket House. Kurumjari ma'am, aigi ming Kenida kaujai, ai hauji class 5 da tamjari, aigi house ticket raji, aina hauji thiza gadari ba saireng asigi maming di maidai athauba. He maidai athauba nakhoi ki iduni nasu aikhoi na cheliba ngasi ningsing nami asida thauza iring khipiramo ima leba kanjabagi thauna ninjal hapiramo ima leba kanjarange khangalange mayamda uncharange maidai thauna thanachari. Thank you very much. Now the next participant is Pimahan of the Cambridge House. So a request to the judges, there is a slight changes. I give you I class 3 the tamjari I koi ki house ki mami ki Cambridge House I the thiza gudriba sayin ki mami ni put tanami leba puki tanami sinya na khage tranki singa yuba sajida puchachare anda thambari singi yame ki hawido isinga yamna khage unki singa yuba sajida puchachare. Thank you very much. Kurumjari aigi ming Radia Kawi ai class 5 ta tamjai aigi house ticket Sydney ngasi aina thijagadoriba sareng asigi mamingdi tarang suba August na lakpada ningsing lai na hongnana Bharat ki nopok chidaida inna mani gonga thoribi maitai imani ritu darana tahobi lakle ngasistu kumja khudingi 13 August pu ningsing kumonbo kaungandre ima nangi nadam pakta chaujakhiba maitai nosa athoba singbu ningsing lai na honana Maraiba kanaba honabada yaibi thawai thakraba napani namong singi ningsing palan taujari aikhoina solama na chana soni aikhoina kachari na khoi ki khuya khada haira khara siga kachari lairang khujoksi laijade nacha aikhoidi mitki pirang asi natana losin biyong 13 August na lakpada pinabiramu nakhoi ki thauna Kurumjari. Very good performance. So next is Pangma House. The first participants of Pangma House is Elena of class 3, roll number 31. So before the participants comes, I would like to request or remind all class 3 the tambi aina thiza duba sareng asigi mamingdi pun ha pun nambi laiba kumbi kanlambi isinga nga khorange nang isinga imba khajikta bu thachage pun da thamba isingi yana ingi hawido isinga nga khorange pun isinga imba khajikta bu thachage thagachari mem. very well performed. Next is Dishita of the Cambridge House, class 3, roll number 57. Kurumjari ai gimi ni sida
introducing to the in charges also. In charges of the poem recitation, we have just come to a conclusion that we are not going to allow any slight changes in the participant list when the program is going on. So no further changes. So now before I just announce the next, I would like to hand over the mic to my co-host, Ma'am Amrita. Thank you. Many participants from Mona houses for Manipuri poem recitation. Elena, get ready, Elena. Okay, sorry. Next is serial number 17, Asana from class 3, roll number 52 from Mona house. Khuyamjari miyam aigi ming khasna kawi ai class 3 tammi aina ngasi sida marariba sayeng asigi maming di pun ha pun kang bi naiba kundi kang bi ising na khorange nang bi ising aying ba khajita wo thakjage punda thamba ising di yang na ini hawido pun ising aying ba khajita wo thakjage. Very good. Next participant, Moboko class 3, roll number 25. Ikunana khuyamjari aigi ming matamu kawi ai class 3 kajari aina ngasi bija kadurba sare maming asidi siroi lili bazi nadi ekonda siroi jingsa hai siroi lili padai hai atai mapam mamada siroi lili hausia siroi jingsa natara aina hayeng chauraga imanaba kayaga siroi jingdo kaduna lili yang bazat kani thagajari. Next I followed KG class 5, roll number